Na pu ning direktor na pu ning Isabela, ibawal da la ring babasahin na pung Allan Kardec. Tinalakad ku pu, e pwede. Uling yapin ing meging mumunang pundasyun a menibat king Pransiang abasa ra pu keti Pilipinas, di Agustin de la Rosa ampo i Juan Alvear. Iti pu ing sangkan nung bakit anyang 1903, misabi ya pu i Agustin de la Rosa ampo i Juan Alvear na italakad de pu ing kalipunan da ring taung maniwala king ing Banal a Espiritu daratang ya. Iti ngan pu minaliwa. At ing doktrina ra pung linatag kekatamu, bat ya naman pu karing Banal a Espiritu, yapin pu ing kekatang gagawan nung bakit ing e gana-gana, boluntaryo, uling ing kekatang doktrina, without charity, there is no salvation from sin. Sin karidad no hay salvacion posible, ngana pu king amanung Kastila. Ita pu ing kayang pangarin. Pero keta pung milabas mu ring assembly a ita, binayu re pu. At tinalakad ku mu rin pu. Ita pu ing meging sangkan nung bakit ketang aduang Domingo akakit ku pu king nasyonal, ing barung ku malutu ya. Uling buri ku pung ipasyag itang kanakung protesta na ing pinundasyun da ring kekatamung menimuna king agumang iti king pamanimuna da naman, metung karing manimuna tamu, Juan Ortega. Buri ra ngan pung bayuan uling mitatalakad lang bayung katuruanan ning Espiritismo. Meko la pu ring 10 sentro karin king Batangas, at metung ya mu pu ing melakuan detang meko abe ring karelang direktor. E ya pu mibat ing direktor, tiki no pu ring 10 sentro. Metung ya mu pu ing mitagan. Ban kaniti mamantini ya pu itang karelang bilang, linipat de pu ing kapatad a San Juan karin, ban kanita manatili ya pu itang karelang bilang. At uling e pu mararamdam ing kekaming kabilian balu ming labag la king batas. Ikami pu, dela mi pu king pisasabiang legal. Uling ita mu pu ing paralan. Uling nung bakit ing union merehistru ya pu king gubyernu, ban kanita, ipakit tamu king gubyernu na e tala lalabagan ding kekatang saligang batas, dapot ing mismung marakal king kekami pung pamiagum, ila pu ring lalabagan ya, ala kami pung choice. Nung e isumbung mi king gubyernu ing karelang gagawan. Dapot, anggang ngeni pu, atyu ya king prosesu. Dakal pa pu, kaluguran a kapatad. Sabi na ning metung abugadu, magkasakit kayu uling e la bisang mag-adopt internal rules of procedure. Na e na pu kalupa kekatamu king Region 7 ampong 7A, atin tamung gagawan a tuntunan na ban kanita ating reglamentu king kekatang pamangimut. Kaybat na pu ning milyari king Sentro General, daramdaman ku pu maybug na kung mitaguyud ketang paling ita. Anya pin, pakisabian ku pu ring abe kung direktor. King pamangutang mi pu king abugadu, ing sabi na kekami, uling ing kekong batas makanini ya, at ila man abugadu la, balu rang e na ko luban ning metung a husgadu. Anya pin pu, ini buri keng ilatag kekayu, e tamu pu mamako king union kalupa na pung Norby Cruz keni king Batangas, uling ita pu ing akait nang paralan. Ing metung ku pung lalatag na buri ku pung yaus kekayu, datang pu ing panaun, sana, pota pung maus kaming convention, pakikuanan yu pung makatagun kayu ban kanita, ayapse tala ring kekatang opinion, uling kekatamu ya pu ini. E yu pu titikusan ing kekong sariling pamitipun ngana, na potang mitipun kami at ala kayu, detang ala ila pu ring mumunang magreklamu. Gagawan mi ya pu ing prosesu. Uling king agumang ini, ing General Assembly, ikatamu pung membru, ing pekamayupaya. Anya pin e pwedeng ibayu ing saligang batas na e ra pu inapruba ding kekatamung membru. Ikami man pu, e kami bisang mangibalangkas metung a planu ampong tuntunan na alalu pu ring kekatamu pung manungkulan ampo pa pu ring membru. Ing buri mi pung gawan, metung pung proposal, ban kanita pakiisip ye. Ing sabi da pu kekami, imbes na miras kayu king korte, anya pin pu ing gagawan mi ngeni, mag-develop kami lalam, mag-solve kaming solusyun king babo. Dapot, uling ing kekaming panamdam, sabi ku pin pu bilang metung a tau, mikakapali na kami naman. e mi ku buring lampas kami karin. Anya pin pu ing kanakung proposal, mangideklara tamu pung metung ausan dang autonomous region. Itang otonomiya nga ita, kuanan taya itang kekatamung kasarilinan uling agyang nang malyari ngana pu ning pikutnan mu, e ko salese uling e ko pare-parehu kultura. E ko pare-parehu kapaniwalan. Dapot itang kekatang pamakipag-ugnayan king Union manatili ya. Dapot ikatamu pu, pwede tamu pung magdeklarang otonomiya uling mismung ding kekatamung sentro, atin la pung otonomiya. Uling ing otonomiya, yapin pu itang kalayan ning bawat metung kekatamu. Na pota pung italakad taya ing metung a sentro, agyang singku mu, ala tamung akua manibat babo, uling ila man pu atin lang kanya-kanyang sentro. Pota pung italakad taya ing metung a sentro, kekatamung gastus, e gana-gana. Yapin pu ing otonomiya nga ita. Ing obligasyun tamu mu pu, mag-affiliate king Union, uling yapin pu ing kekatamung rehistro ini king gobyerno. Yapin, kaluguran a kapatad, bubuklat ku la pu reni, ban kanita, potang talakayan taya, uling ing gobyerno tamu pu, demokrasya ya. Ing buring sabian, ikatamu pu ing magdesisyun. Ngeni, kaluguran a kapatad, ketang pamipaunlad naman king kekatamung region, deni pu e la mawawala. Asabi ku pin pu na kanitang Sunday school kami, saksi Brother Fred, masipag la pung manyane ring espiritista ban kanita, ding dakal la pu ring medium. Kaya kami pu, inyang panaun ming Sunday school kami, kayanakan kami, ding medium mi king bayung banua, labi lang anam. Dapot uling mikulang pu ketang focus a ita, miras pu ketang panaun na pilan banua, ala yang nanumang timba a gagamitan itang sentrong ita. Dakal la pu ring sentrong daranas king makanining eksperyensya. Anya pin nung misan, ding magkulangan mu namang pag-intindi ampong kaalaman karing kekatang talapamahala, karing lunduyan lokal, uling e la pu bisang makiramdam karing dakal a pamag-aral. Potang kai, atin pung dinatang migpakilala ya mung kasangkapan, e naman balu nung nu ya medibat. Uling mawa ya pu. Kabud na nya parikilan, ita pala e man dinalan pasbul, dinalan yang awang. Ini pu sasabian ke lalung-lalu na karing kapatad a medium, uling ini pu metung yang kalingapan, proteksyon kekayu ban kanita. E ya pu masisira ing kabuuan na kapamahalan. Uling potang pepalwal ya pung mensahe king metung a sentro na e menibat kekatamu na migkunwari ya mu pung kasangkapan. Ing Union, partikular pu ikatamu, miyayabe tamu ngan pu. Anya pin pu ating proseso. At nung pansinan yu la pu, kaluguran a kapatad, ing batas pu, miras tamu man ngan pu ketang angganan nung nukarin tamu menibat, karin tamu muli. Uling e pu pwede na alang mate karing medium. E pu pwede na manatili la keti. E pu pwede na ala yang angganan ing karelang bie. Uling potang sinabi mung e na ka bisang mate, pagsisian mu obat mibait ka pa. Ing buri kung sabian, kaluguran a kapatad, mangisane tamu pung dakal a maging medium, ban kanita, karagdagan pu karing kekatamung kasalukuyan a medium, kasaup da. Pansinan yu pu, lawen ye pu i Mang Merly, pilan ne pung banuang gugusal. Ne pu. Agyang e ra pu aminan, pero apansinan tamu, talagang tutuan no man. Pota pung kaybat da, ninu pa? Samantalang ding sentro, potang ala tamu pung kasangkapan, matamle ing kekatang kapulungan. At maralas, dakal no pu ring e lulub king sentro, potang sabian dang, ala namang kasangkapan. Anya pin pu ing kekatang pundador keni, akakit ku pu ing kayang pamagsikap. Gagawa ya naman sarili nang pamibuu, ban kanita aturuan na la pu ring kekatang dakal a medium. Dakal ya naman pu a-produce medium. Pero ban kanita, ing obra ngeni, misampulung ya't misanmetung. Ikami man pu, karin king balen Exodo, detang tinagun. E la man pu taga kekami retang apayari ming apat a medium ban kanita, alinan mi la pung medium detang sentrong ala. At ing karela pung pangayari, bayu la pu minuli king karela, bayu la pu pwedeng dikil king karela, mika on the job training na karing meluang sentrong alang medium. Anya pin pu ngeni, ing kekami pung panagkat. Dakal la pu ring e misadyat king pabanuang pamag-aral king kekami. Karing walung mig-enroll, apat la mu pu ring miyari at mig-graduate. Dapot ngeni pu ban kanita maging konbinyente karing dakal, kapamilatan da pu ring saup da ring kekatang kapatad karin king Centro La Humildad, karin king Manila. At ikami pung talapamahala, kambe na pu ring kekatamu pung adviser a pundador keni, mengibalangkas kami pung pamag-aral at pamagsane karing dakal a medium. Pakisabian mi la pu ring dakal a sentro, magpadala kayu nung tunggal-tunggal a magsane karin king region. Nung dinalan tamu pung sentro, mabilug a Region 7 ampong 7A. Kaybat na pu ning pabulan, dinalan lang medium ding miragdag kekatamu. Samantalang ing kapakayan da pu ring menimuna kekatamu, nung malyari mu, ikatamung e gana-ganang espiritista, anggang e tamu pu mag-practice king apag na pu ning piluklukan. King abalu taya pu ing dalan na ning medium nita. Uling maging ing kekami pung pamagtekstu, pamagsalita, kailangan kang dumalan king proseso na ning mediumnidad. Uling ita pu ing aus mi, potang gana ka pung magsalita, that is inspired medium. Nanu pa ta, kaluguran a kapatad? Ing kekami pung ayapag, e la pu pilak, e la salapi, e la building, uling ala tamu pung makanitang pondo ban kanita sabian tamung ini ing kekatang gawan. Ing kekatamu pung agawa, mangilatag tamu pung sistema, mangilatag tamung programa, ban kanita ring anggang sentro, abe-abe la pung munlad, uling atin la pung partikular a medium, atin tamu mu naman pung pamagsane king pamamahala. Uling kaybat na pu ning ausan tamung School of Mediumship, by November pu ing kekami pung gawan School of Management. Ikami man pu, e kami lumbat keni. Kalupa na pu ning sasabian ku, e da ke kalupa ring aliwang direktor, na bisa kami mag-stay keng power a munun da. Yaku pu, ing sinabi ku, tularan ke mu ing tikian kung direktor Nilo Sabado, nung anam yang banua, anam ku naman pung banua, ban kanita midinan la pung pamikatagun, lalung-lalu na pu ring tutuking kayanakan, na maki ating kagiwan ampong kabiasnan. Nanu pa ta, kaluguran a kapatad? Deni pung kekaming lalatag a reni. Pota pung atupad ta la ngan deni, kaluguran a kapatad, at atukyan taya ing ustung pamamahala, at atin tamung kasangkapan na maging talapamilatan king kayarian banua. Itang otonomiyang kekatamung kasarinlan, pwede taya pung ibalangkas karing kekatang kanya-kanyang sentro, uling alang magpaunlad karing kekatang sentro nung aliwa ikatamu. Uling ing kekami pung target, kaluguran a kapatad, alang kumau karing sentro king dake na pu ning mediumnidad. Anya pin ing buri mi pu, mika atin tamu pung resident medium bawat sentro. Uling ing maging problema tamu misan, kaluguran a kapatad, ing kakulangan karing medium, agkat keni, agkat karin, ing problema tamu pu pamasahe. Dapot nung bawat lunduyan atin la pung kanya-kanyang medium, pwede tamu mu pung managkat at maralas tamu mu pung mangumbira, potang atin tamung special occasion, uling atin tamung kanya-kanyang resident medium. At kaybat na pu ning pamagsane karing dinalan a medium, atin tamu pung specialization, nung baga keng mag-aral, atin tamung master degree. Ing pung kalam, sabi ra pin kanya-kanya. Kalam king pamanulu, kalam king pamanula, kalam king pamaglalawe. Mika-specialization pu. Detang anggang bisang mag-develop king dake na pu ning kalam king pamanulu. Ita pung kaduang antas, makanyan ya pu ing kekatang gawan. Detang bisang king pamag-aral balang aldo Sabat, makanyan mu naman pu ing pamagsulung king kabiasnan. At buri ku mu rin pung ibalita kekayu, kaluguran a kapatad, kapamilatan na ning kekatang pamaglakad ampong pamanyaliksik. Atin na pu palang batas ketang 1997. Bakit ikatamu magpirma tamu pang waiver, potang ating pasaup kekatamu? 1997, mebalangkas ya pu ing ausan dang TAMA Law, o ausan tamu pung Traditional and Alternative Medicine Act, o ausan da tamu pung TAMA Act. Na gewa na pu king proposal na pung one of the, ay, ita pung DOH Secretary. Kaya wait ni Flavier. Ay, ito pa pala, ito siya liabot. Flavier. Uling wan ya, papa pu yun, ah. Ibat kami pu Antipolo, ding e gana-ganang, dininan da katamu pung apulu keti king Region 7A ban kanita. Tipunan da la ring e gana-ganang manulu mabilug a Pilipinas at pekamarakal la pu ring espiritistang manulu. At ita pung batas a ita, kaluguran a kapatad, pota pung pa-accredit taya ing metung tamu pung healer, Kalupa da nya mu ring doktor na e me akwestiyonan ing legal practice of medicine. Uling katanggapan da na pu ring doktor ing Philippine Medical Association, kakaulanan na la pu ring dakal a talapanulu. Dati pu ing sasabian da ring doktor, e ko maniwala karing espiritista. Deng aliwa naman, ala ko ing anggap panulu karing doktor. Ngeni pu ali. Ing target na pu ning gobyernu, nung ing ospital atin yang talapanulu, ketang metung a kuartu, atin metung a talapanulu keng alternative medicine na manibat karing espiritista. Ita pu ing tune obrang makaragdag kekatamu. Anya pin, nung accredited la pu ring kekatang talapanulu, ita pung ausan mi pung PTAC, na nung nukarin, nya pin pu ing implementing arm na pu ning DOH. Detang egana-ganang kekatamu pung medium kurandera, parehistru tala pu ketang PTAC, a nung nukarin, nya pin pu ing tama, no? Accredited na katamu pu ning gobyernu. At uling ing target na pu ning kekatamung Presidente PNoy, kayari na pu ning kayang term, egana-ganang Pilipinu, bidinan la pung PhilHealth, itang egana-ganang kekatamu pung gastusin king pamanulu, pwede ya pung ma-charge ing metung a lumapit kekatamu ketang kayang PhilHealth, dapot munta ya pu king kapamahalan, ban kanita ketang kekatamung operation king pamanulu karing dakal a kaladua, ay bie tamu pu at asustini tamu. Uren pu ring kekatamu pung pegobra, uren pu ring kekatamung lalatag a planu. Anya pin, kaluguran a kapatad, e yu na ku pu pangalaluan nung inuna na ku pu king oras ning kekatamu pung pundador at ning kekatamung mamantukan, uling aku pu ing sugu yu king nasyonal. At nung sakali e la pu milatag deni king kekong arapan, mawawala pu itang kekayung karapatan ban kanita abalu yu pu nung nanu pu ing kekaming pagobra. Ikami pu ing kekayung representante. Pasibayu pu, ipayabut mi pu karing sablang opisyalis na pu ning sentro, sipul ning kabiasnan king pamanimunan na ning kekatang pundador at ning kayang mamantukan, masayang pamipasalamat kaniti pung 23rd anniversary na pu ning sipul ning kabiasnan. Dakal pung dakal a salamat, at imu rin pu.